Om Swastiastu. Pemirsa, sudah barang tentu kita semua mengenal Pura Besakih. Pura Besakih merupakan pura terbesar dan kahyangan panyungsungan jagat atau Pura Padma Buana di Bali. Dengan keindahan arsitektur yang dipadu dengan nilai kebenaran atau satyam dan nilai kesucian atau siwam, tidaklah berlebihan Pura Besakih menjadi perwujudan nyata batin manusia Bali selain sebagai inti pusat kosmologi Bali. Pemirsa, jumpa lagi dalam program Ista Dewata bersama saya, Sang Ayu. Selama 30 menit ke depan, kami akan menemani Anda bertirta yatra ke Pura Besakih, khususnya ke Pura Ulun Kulkul, sebagai parahyangan Dewa Mahadewa. Pura Besakih terletak di lereng sebelah barat daya dari Gunung Agung pada ketinggian 1000 meter di atas permukaan laut. Pura ini termasuk wilayah Desa Besakih, Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem. Gunung Agung adalah gunung tertinggi di Bali, yaitu setinggi 3142 meter, dan oleh masyarakat Bali dipandang sebagai gunung suci, tempat para dewa dan betara atau roh suci leluhur. Pura Besakih merupakan sebuah areal pura yang sangat besar dengan jumlah seluruhnya ada 86 buah pura. Pura-pura itu terdiri dari pura umum yang jumlah keseluruhannya ada 18 buah pura. Di luar pura yang tergolong pura-pura umum itu adalah pura berdasarkan keturunan yang dibagi menjadi pura pedarman sebanyak 11 buah dan pura catur lawa sebanyak empat buah. Pura berdasarkan keturunan setempat atau pura dadia sebanyak 29 buah. Pura yang berkaitan dengan pura dadia sebanyak tujuh buah, enam buah pura non pedarman, dan 11 pura lainnya. Di areal Pura Besakih, Ida Sang Hyang Widhi Wasa bermanifestasi sebagai penguasa pusat dan empat arah mata angin disebut dengan Panca Dewata yang bertakhta di lima tempat suci yang ada di areal Pura Besakih. Pura di keempat arah mata angin itu disebut juga dengan Catur Lokapala. Dewa Iswara distanakan di arah timur dari Pura Penataran Agung di tempat suci yang dikenal dengan nama Pura Gelap. Dewa Brahma distanakan di arah selatan dari Pura Penataran Agung di tempat suci yang dikenal dengan nama Pura Kiduling Kreteg. Dewa Wisnu distanakan di arah utara dari Pura Penataran Agung di tempat suci yang dikenal dengan nama Pura Batu Madeg. Dewa Mahadewa distanakan di arah barat dari Pura Penataran Agung di tempat suci yang dikenal dengan nama Pura Ulun Kulkul. Pada episode ini, kita akan membahas keberadaan Pura Ulun Kulkul. Pura Ulun Kulkul berada di sebelah barat dari Pura Penataran Agung. Untuk mencapai Pura Ulun Kulkul, dari Pura Penataran Agung, kita dapat berjalan ke barat kurang lebih 100 meter. Pura Ulun Kulkul terletak di sebelah kanan jalan pada palebahan yang agak tinggi. Pura Ulun Kulkul merupakan salah satu parahyangan Catur Lokapala, linggih Sang Hyang Widhi Wasa dalam manifestasinya sebagai Dewa Mahadewa. Sinalih tunggil parhyangan ring Pura Besakih. Ring Catur Lokapala sané magenah ring widik pascima utawi sisi kauh, sapunika, genah kauh, linggih setana parhyangan Ida Hyang Mahadewa. Yéning mungguing sejarah, puniki marupa lelintihan sejarah nénten dados dipisahkan sapunika dengan pura-pura sané wénten ring Besakih. Ulun Kulkul diambil dari adanya sebuah kulkul atau kentongan berukuran besar yang terletak di dalam pura. Menurut cerita turun-temurun, di zaman dahulu, setiap desa atau banjar bila membuat kulkul, kulkul itu harus diplaspas dan dimohonkan tirta di Pura Ulun Kulkul, agar atas asung wara nugraha Hyang Widhi Wasa, kulkul itu mempunyai taksu, yaitu ditaati oleh krama desa atau krama pamaksan pura yang akan memakai kulkul tersebut. Dulunya Pura Ulun Kulkul merupakan palebahan kecil dengan pelinggih-pelinggih yang sederhana. Pemugaran Pura Ulun Kulkul dilaksanakan dua kali, yaitu tahap pertama pada bulan Oktober 1985 sampai Agustus 1986 di Jeroan, dan tahap kedua pada bulan September 1991 sampai 1992 di Jaba. Pemugaran meliputi perluasan palebahan pura dan perbaikan pelinggih-pelinggih yang ada. Palebahan Pura Ulun Kulkul Besakih terbagi atas tiga bagian, yaitu Nista, Madya, dan Utama Mandala. Pelinggih pokok pura ini adalah sebuah gedong sebagai stana Ida Hyang Mahadewa. Pamiarsa, sesaat lagi kami akan mengajak Anda untuk mengenal lebih dekat parahyangan beliau di Pura Ulun Kulkul Besakih. Di Palebahan Madya Mandala terdapat sebuah bangunan yang cukup besar. Bangunan ini biasa dimanfaatkan sebagai tempat gamelan atau tempat pementasan kesenian pada waktu upacara-upacara keagamaan di pura. Sebelum memasuki Utama Mandala, kita akan melewati sebuah candi bentar. Sampai di Utama Mandala, kita akan melihat pelinggih-pelinggih dengan ukiran yang apik. Pelinggih utama atau pelinggih pokok di Pura Ulun Kulkul adalah sebuah gedong yang berfungsi sebagai parahyangan atau pesimpangan Mahadewa. Gedong utama ini diapit oleh dua buah balé pepelik di sisi kanan dan kiri pura. Di sisi kanan jeroan terdapat sebuah bangunan suci yang menyerupai gedong. Bangunan ini disebut dengan penegtegan. Yang menarik dari bangunan yang ada di Pura Ulun Kulkul ini adalah adanya sebuah balé kulkul yang terdapat tepat di tengah-tengah areal jeroan. Uniknya, kulkul ini tidak boleh dipukul seperti kulkul pada umumnya, karena kulkul ini merupakan pajenengan Ida Betara. Nah, kabaos Pura Ulun Kulkul puniki, duaning puniki ring Pura Ulun Kulkul wénten marupa kulkul ageng duén Ida Betara, sané marupa uluning kulkul ring Bali. Puniki satunggil umat sané pacang ngwéntenang upakara pamelaspas ring désa pakraman, pamelaspas kulkul puniki, pastika sampun nunas tirta iriki ring Pura Ulun Kulkul. Taler saking riin, yéning kawéntenang marupa pertemuan-pertemuan, rapat sapunika, mangda sida kawéntenang atur piuning iriki ring Ida Betara sapunika. Selain pelinggih pokok, di jeroan terdapat beberapa bangunan suci sebagai bangunan pelengkap upacara. Di antaranya adalah Balé Pawedan. Seperti namanya, Balé Pawedan ini berfungsi sebagai tempat maweda bagi para sulinggih saat muput upacara maupun sebagai tempat ngias Ida Betara. Di sebelah Balé Pelik berdiri sebuah panggungan. Panggungan ini merupakan tempat mempersembahkan bakti sor atau bebangkit pada saat digelarnya upacara. Bangunan lain adalah Balé Pamedek, Balé Sekepat, Balé Pegat, dan Balé Pasimpenan yang berfungsi sebagai tempat menyimpan perlengkapan pura seperti tedung, lelonték, dan lain-lain. Secara keseluruhan, di ke-18 pura-pura umum yang ada di areal Pura Besakih, ada 115 jenis aci atau upacara dalam setahun. Siklusnya ada 210 hari sekali atau 6 bulan kalender Saka, ada setahun sekali, 10 tahun sekali, 100 tahun sekali, hingga 1000 tahun sekali. Aci tahunan lainnya berupa aci nyatur di empat pura Catur Lokapala sebagai bentuk pemujaan Hyang Widhi dalam empat ista dewatanya. Aci Penaung Bayu di Pura Batu Madeg yang dilaksanakan pada purnama kelima ke hadapan Dewa Wisnu agar bumi ini diisi tenaga atau bayu sehingga semua makhluk dapat kekuatan hidup. Dan Aci Penyeb Brahma di Kiduling Kreteg pada purnama keenam yang dipersembahkan ke hadapan Dewa Brahma agar bumi ini diberkahi panas. Di Pura Gelap, Aci Pengenteg Jagat jatuh pada purnama Karo yang ditujukan ke hadapan Dewa Iswara agar jagat raya stabil atau enteg. Sedangkan pelaksanaan upacara di Pura Ulun Kulkul sendiri dibagi menjadi tiga jenis. Aci Pangenem Bulan atau piodalan di Pura Ulun Kulkul jatuh pada hari Saniscara Kliwon Kuningan atau tepat pada Hari Raya Kuningan. Indik piodalan ring Pura Ulun Kulkul iriki, punika wénten kepah kalih. Siki piodalan sané ngenem sasih, punika ring Saniscara Kliwon Wuku Kuningan, utawi ring Tumpek Kuningan punika. Piodalan utawi aci punika taler wénten sané ngawarsa. Aci sané ngawarsa puniki inggih punika ring tilem ketiga sané kabaos aci pangurip bumi. Aci pangurip bumi puniki rangkéan aci sané kawéntenang ring Pura Gelap, punika sané kabaos aci pangenteg jagat, sampun punika Iriki aci pangurip bumi, ngraris ring Batu Madeg, aci panaung bayu, raris ring kiduling Kerteg, punika aci panyeb Brahma. Karya puniki nyejer Ida Betara salami tigang rahina saking puncak karya utawi saking tilem ketiga. Sane kaping kalih wenten kabaos aci, inggih punika aci pacayan. Aci pacayan puniki rauhne utawi kalaksanang punika sinarengan sareng usaba ring Pura Dalem Puri sane ketah kabaos usaba pitara. Nah, punika rauh ritatkala sasih kaulu tanggal ganjil nemu kajeng, sapunika. Sadurung usaba Dalem Puri utawi sadurung pacayan, tigang rahina sadurung upacara punika taler iriki kamargiang upacara sane kabaos patabuhan saba. Patabuhan saba puniki inggih punika upacara atur piuning ring Ida Betara, duaning malih tigang rahina kawentenang upacara usaba pitara ring Dalem Puri. Iriki atur piuning rin, duaning para sentana, para umat, para krama jagi ngaturang usaba pitara ring Dalem Puri. Nah, upacara punika kamargiang sore. Sore utawi sandikala iriki nganggen upacara caru madurga, nganggen banteng punika, napi dadosne menghadap ring Pura Dalem Puri saking riki sapunika. Ring jeroan taler nganggen upakara lantaran kambing, upakara soroan bebangkit. Aci pangurip bumi dilaksanakan setiap hari tilem ketiga dan pada setiap hari tilem kaulu dilaksanakan aci sarin tahun. Aci pangurip bumi dimaksudkan untuk memohon agar semua tanaman, baik di sawah maupun di ladang, menjadi subur. Dan sebagian kecil dari hasil pertanian itu kemudian dipersembahkan, yang dinamakan aci sarin tahun. Setiap kabupaten di Bali merupakan pengempon masing-masing dua buah pura yang terdapat di kawasan Pura Besakih. Pura Ulun Kulkul sendiri bersama Pura Bangun Sakti merupakan pura yang diempon oleh Kabupaten Gianyar. Pura Ulun Kulkul puniki kaempon oleh Kabupaten Gianyar. Pura Ulun Kulkul sareng Pura Bangun Sakti puniki kaempon oleh Kabupaten Gianyar. Nah, harapan titiang ring umat, boya ya puniki amung duen Kabupaten Gianyar kemanten, kemawon due panyungsungan jagat duen iraga sareng sami. Setiap kabupaten di Bali merupakan pengempon masing-masing dua buah pura yang terdapat di kawasan Pura Besakih. Pura Ulun Kulkul sendiri bersama Pura Bangun Sakti merupakan pura yang diempon oleh Kabupaten Gianyar. Pura Ulun Kulkul Besakih merupakan salah satu kahyangan jagat tempat memohon keselamatan dan kemakmuran serta kebahagiaan lahir batin. Pamiarsa, tanpa terasa, 30 menit sudah kami menemani Anda bertirta yatra di Pura Ulun Kulkul Besakih. Atas nama seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Sangayu undur diri dari hadapan Anda. Jangan lupa untuk menantikan program Ista Dewata, Senin malam, 21.30 WITA, hanya di Bali TV. Sampai jumpa pada episode mendatang. Om Santi, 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 Om.